Na, lub tsev ces hnub no peb vov tau kiag txhua txhua ntawd na, nram qab khav no los vov tau tas hauv na, coj nej mus saib na. No na, vov tau txhua txhua na, loj kawg tsev na, nej sawv daws saib na. Zaum no ces peb daum tau qhov qab khav thiab ces hauj lwm tiav ntag lauj. Mas coj nej los saib, no tshuav lub qab khav lub xaws no xwb ntag, saum no mas zoo no haib tas tas. Cov no mas yog cov kuv cov lub noob ntag, tub tes tub taw ntag. Mas cov no mas peb tab tom daum vwm na. Tab tom daum vwm, tsis tau rau dej kiag li. Peb daum hauv no mus rau sab tom no huv lawm. Zoo no lawm, vov tau tiag lawm, vov tau tiag tiag lawm. Lub tsev tau yuav tau nyob tiag tiag lawm, qhov xaws mas ib hlis saum no xaws na. Coj nej mus saib hauv tsev na, hauv uas cov leeg nkaim hua lawm. Cov hua mas lab mas ntom npaum no, zoo no ntag. Ntom nti xwb na, tsis hawm kiag. Nkaim hua lawm. Zoo li no na. Li no ntag na. Qhov rooj tsis tau ua na, qhov rooj na. Mas nws muaj nws ib tug kws qhov ua na, mas tsis yog kuv ua. No na, ib tsam tsaus ntuj mas toom keb kiag ntag, ib tug maum npua loj loj ib tsam tag kis peb tseem noj qab ntses los qab ntses thiab na. Coj nej mus saib no, nej saib lub tsev lawm. Seb nej nyiam, yog nyiam li no ces tuaj yeem ua tau li no rau nej ua lawm, ua li no lawm. Zoo no ntag na. Seb nej nyiam li cas, nej nyiam txawv zog no kuv ua tau na. Coj nej los saib no xwb na, ib chim tej mam li saib dua na.